Coram salutum, estimata ege amicoi, estimata ege fratoi, al nia hodiau a temo. Di estas obsedado. Nin vitas vin restice ni, ni legos iuin lumbilloin, cae seque pricomentos ilin. Comence ni presentos la conceptum, cio estas obsedado. Citiu conceptu ni trovas eh, en la libro La Evangelio, La Spiritismo. Iangi. Obsedo, Estas la persista hagado de mal bona espírito sur un homon, de presentas tre malsama in carácteron e de la simpla mo morala influo, sen extera e sen sem extera e signo, tebla e displena malordo del organismo cae de la mensa e capabloi. En la libro de la mediumoi, Kardec assertas que. La obsedado, caracterizadas, justa dire, né, per o caso en mixtilio de o espírito com o malbonfari, mal bonfari, sed eh, per la eh, de per la de tiu agado. kai ni ancoro presentos eh, a Definam. Nun, la libro Penso que é vivo de Emmanuel. Se me dio mezzo estas acordo, obsedo estas equilibro de mal superai e sin reciprocre respegulante. Tio significa que quem estilhas, latil nomata, eh, obseda fenomeno, ou la obseda processo, tio signifas che en ni existas la eh, existas tio kio favoros la obsedatum au tio kio alogos logos la spiriton kio celas ni an menson kai kio celas mal bon fari al ni ci tio farigias per la ripetado la menso kio celas nin eh, Iom posti iom eh eh trudacin per la ripetado creante immago in qui in ni acceptas foi pretervole ne consi sed eh considero eh considero quetitio faridias char en ni existas tio quio favoros titum processo non nitus latemon cauzoi Del la Laukardec, la obsedo, tiam resultas el moral mal perfectajo, que o ebligas la influen de malbona spirito. espirito. Niam diris, eh, caeniam touches de um tema, que ya ja, di resultas el morala, morala mal perfectajo. Nido, ne devos compatenim. Que vaza uni estus eh, simplai, victimoi de exterulo. Que, em eh, ti caso, ni, ni parolas pri, el carniginta spirito, ou el carniginto, que o celas nin por mal bonfari al ni. Obsedado eh, estas o caso, porque ni constiú, priniai ticlai, moralai punctoi, tio estas

estas necesse contraustari per moral non per lagrado del obsedado. Ah, Emano eh, en la libro penso cai vivo, ancora ao diras que estante fenomeno de pura cai simpla refleto, de ocasas nenur en la directo de la tia nomata mata e mortintoi a la tia nomata mata e vivantoi. Char effective, de ofte aperas inter la encarniginta espiritui mem, sin reciprocre, subiu gigantae, per ne videblae fadenoi, de la suggestio. Li diras do alni, que eh, nenur flanque de el carniginto, povos estigi, eh, obsedado, au la obseda processo Inter encarnigintoi, ancau povas estigi, citiu fenômeno, cai ancau de encarniginto eh, direto al encarniginto, e é eh, do lá obsedado que é do fenômeno de pura cai simples refleto. O que significa que de comensílias que ele dirá ser Manuel per ombruguto morgão diestos que ele dirá neta fadeno cai poste de eh, faridios viva s'ceno cai vigla s'ceno tio significa que de començijas per la la tio nomatai sugestio de unumenso al alia cai qui ni acceptas eh, nutras que, sobre as que o recte influas nian condutado, nun pri la especi de obsedado. Kardec diras que la obsedado pode caracterizide la grado da genoi e la naturo del efectoi. Li presentas tri especi ou tri chefei del obsedado. La unua estas la simples obsedado eh, ni legudo la concepta la espírito imponas al iu sin enmixas mal trompas ni legos la duan conceptum que estas fascinado ni povos compare ambos. fascinado de estas ilusio causata de la recta agado de iu espírito Sur la menson de medimo cai e a maneira paralisanta Li capablon relate rilate comunicación. En la simpla obsedo ni ancora povos eh, dispone pri ni ju capablo. ancora estas tempo que ni agnosco exteran influon super nin, porque ni povo eh, do eh, colecti remedojn, por el turnide el di. En la teia concepto, la subiu gigado, eh, as interessa fenomeno. En tiu, en tiu, en tiu fazo, uh, la volo de la homo, estas paralisita. Cai de li povas do agadi contra o fole la eh, l'autio la senso possedas lin ne en la senso che li estas eh, n de de ni sed que li povas eh, posede corpo ao corpe morale eh, menso per la mensa agado ni legos eh, interesan eh, definon proponitan de Emmanuel Cia obsedo como pela mal precisa bildigio de aliula penso nin e trafanta. Ne existas do uno flanca obsedado tio tia o casajo nutra nutrasin perpli ao malpli sem manca interchangio. Ni do constiu per ni a anta tio processo. Se ni respondezos é eh, per ni, mem, ni Povos pli facile compreno compreni la rolon que un, cio, el, ni ludas en ti un proceso fenomeno. Ti, estas la rolo que un ludas la obsedanto, ca la rodo la rolo que un ludas la obsedato. Ni pritiu rolo, porque ni que el ni diris simple compato ni eh, el victimoi De estas. Pre precise, cai giusta a dire interscambio. Non ni parola spiritio. E uh, quil eviti la obsedado. Ni atendigo che la obsedado faridias de mal supera spirito e eh, super eh, la homon, al super aliulon, che supera spirito compreneble. Ne practicas obsedadon, char ili, tute, ne celas la malbonon, kai ne truda sin, se respeitas eh, la liulan pensadon. La oni povas evite la obsedadon, donante nova nutrajon alla menso, pereden obliga estudo, cai pazame dedici al sencesa servado, y en la ideala formulo, por liberigi de tiui, catenoi. te diras ali, Emmanuel, em la libro penso cai vivo, Nido laborado por labono por labono de la liulo. Emmanuel eh, iam diris al Chico que eh, la problema, que un la laboro ne solvos, an li, lia. A uh, guvidanta espírito ne povo solvi yen la valoro della laboro nido atento anco eh, pri la mata nobliga estudo que ni ocupo min mense per la nobliga estudo la legado de virtai vercoi eh, porque ni povo do chanji nian eh, mensan e toson. Car, que nós a por um que entre o lernis obsedado farijas perforto circivito, que o inter la obsedanto la obsedato. di estas afero de agordo, de é harmonio, de sintonio intermenso. cai nistias que uno, e la bonega e manieroi, dedichinin, alabono, estas laboradi por la esperanta afero. Nilegos. A uh, texteton, eh, dictiton de la espirito Lorenz al Chico Xavier, Yenji. Nu, eh, ni porto la verdan standardon, que el simbolon de la unuijo, que o ain esto ni a adjo, ni lerno, que van ne comprenatai, ni iru antauin, ni persisto joiai, esperanto signifas tio que o esperas. Marchante cae servante, credante cae amante, ni tranquillo, ni tranquille esperos. Ni ancau memoru, per cion diris amin hof. ni semas cae semas, ne niam lat -sijas. Fine, caregi amicoi, Iesuo ancau nin admonis. Ni viglu cae predio. Ien maniero cae ni estu atentai, Pri ni, pri laborado, pornia. virtigio, Virtijo, kai ancau. ni ai fratoi. Kai fratinoi. Kiwi o case, selas malbonfari ali. Ni compreno ilin, ni amo ilin, ni pregio por ili. Kai laborado, sentesse, pornia, pri lomidio. Korandan fratoi. Kai gis la revido.